بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Bismillahirrahmanirrahim. Kul, de ki onlara, vellezî enşa'akum, sizi yoktan var eden odur. Ve ceale lekumus sem'a vel ebsâra vel ef'ide, size kulaklar, gözler, kalpler veren de odur. Qalilen mâ teşkurûn, ne kadar da az şükrediyorsunuz. Qalilen mâ teşkurûn, ne kadar da az şükrediyorsunuz. Bakın kardeşlerim, bu ayette Allah Azze ve Celle her gün kullandığımız organları belirli bir tertip üzere bize burada sıralıyor. Önce diyor ki sizi yoktan var eden, ondan sonra size kulaklar, gözler ve kalpler veren odur diyor. Subhanallah. Şimdi bu nimetler hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Aynı ayetin sıralamasıyla gidelim. Orada Rabbimiz önce size kulaklar veren odur diyor. Bakın bizim kulaklarımız insan kulakları 20 ile 20 bin Hz arası, yani bu frekanslar arasında duyma kabiliyetine sahipler ve bu frekansların arasında 400 bin değişik ton ayırt edebiliyor bizim kulaklarımız. Kulaklar 3 bölümden oluşur. Dış kulak, orta kulak ve iç kulak. Dış kulaktan sesleri içine alıyor. Bir de zaten kulağın kendi formuna bir bakın şöyle dışarıdan. Direkt böyle bir delik yok. Dolaylı bir yolla, hani direkt değil de dolaylı bir yolla kulağa geliyor. Niye? Kulağımız zarar görmesin diye. O dış kulak sesi aldığında kulak kanalı üzerinden bunu kulak zarına iletiyor. Oradan sonra ses orta kulağa doğru geliyor. Bu kulağın ikinci bölümü. Orta kulakta ses dalgalarıyla kulak zarı titremeye başlıyor. Yani kısacası burada şöyle bir şey oluyor. Ben konuştuğumda şu an benim dilim havaya belirli titremeler veriyor. Havada benim sesimin yankılanmasından havada titreşimler geliyor. O titreşim senin kulağına kadar geliyor. Dış kulaktan içeri geliyor. Orta kulağa geliyor. Orta kulağa birleşiyor ve benim o sesimin titreşimi var ya, kulak zarını titreştiriyor. Ondan sonra orada 3 tane kemikten oluşan kulak kemikçikleri bu titreşimi iç kulağa doğru iletiyor. İç kulakta da kulak salyangozu diye bir organ var. Oradaki benim dilimden gelen titreşimleri sinyallere dönüştürüyor. O sinyaller beyine gidiyor. Beyin dışarıdan duyduğu titreşimleri ses olarak bize algılatıyor. Allahu Ekber. Bakın çok kısa bir şekilde söylemeye çalıştım. Hani çok fazla uzatmadan, ki zaten hani bu konuda ben ihtisas sahibi değilim. Çok derin bir şekilde de anlatmam mümkün değil. Bakın ikincisine gelelim ayetin tertibinde, göz. Yani gözün bakıldığı bir şekilde bizim gözümüzün gördüğü bir şeklin görüntüsünün hesaplaması mümkün olsa, hani böyle bir hesaplama mümkün olsa bizim gözümüz 576 megapikselden oluşuyor. 576 megapiksel. Yani dünyadaki en iyi dijital kameradan, sistem kameradan, artık neyse en profesyonel kameradan bile bizim gözlerimiz çok daha iyi görüyor. Bizim gözlerimiz saniyede 10 milyon tane bilgi parçasını alıp bunu sinyal olarak beynimize veriyor. Saniyede 10 milyon parçadan tabiri caizse bir film çekiyor. Bunu beynimize sinyal olarak gönderiyor. Ve o kadar muazzam bir şekilde Allah Azze ve Celle gözü yaratmıştır ki buna koruma mekanizmaları da vermiş tabiri caizse. Mesela kirpikler. Kirpiklerimizin görevleri nedir? Hani gözümüze toz, kir, yabancı parçacıklar girmesin. Bakın kirpiklerde bir otomatik sistem mevcut tabiri caizse. Bu kirpiklerimiz sadece güzel görünmemekle beraber hem zaten güzel görünüyor. Bununla beraber bu ince kıllara herhangi bir şey temas ettiğinde, temas eder etmez beyine direkt bir sinyal gidiyor. Beyin biliyor orada bir şey geliyor, hemen gözü kapatıyor. Hemen gözü kapatıyor. Niye? Göz zarar görmesin diye. Böyle refleks şeklinde gözü kapatıyor. Göz zarar görmesin diye. Aynı şekilde Allah Azze ve Celle bir de gözün üstüne kaşı yerleştirmiş. Niye? Alnımızdan gelen ter gözümüze girmesin diye. Ve göz yorulmasın diye Allah Azze ve Celle göze kırpma özelliğini vermiş. Hani göz kırpmak diyoruz ya, böyle gözümüzü anlık böyle çok küçük bir zaman için gözümüzü kapatıyoruz. Bu gözü rahatlatıyor. Bunu da beyin otomatikmen yapıyor gözle beraber. Hani biz bunu bilerek yapmıyoruz. Mesela sağa baktığında gözün kırpılıyor. Sola baktığında gözün kırpılıyor. Bunu hesaplamışlar bilim adamları. 80 yaşına gelen bir insanda sizce kaç kere göz kırpıyor? 600 milyon küsür kere. Bir insanın gözü kırpıyor. Ondan sonra sıralamada ne geliyordu? Kalp. Bak fark ediyorsunuz, fazla üzerinde durmuyorum.
Fazla durmayacağım inşallah çünkü başka bir yere geleceğim bunları söylememle beraber. Kalp dünyanın en iyi motoru. Ana rahminde Allahu alem 21. günden sonra pompalamaya başlıyor. Öyle bir pompa ki yani dünyanın en iyi motorundan daha sağlam durmuyor. Durmuyor insan ölene kadar. Normal bir kalp atışı normal bir insanda hani çok fazla koşmuyorsa 60 ile 100 arası çarpıyor dakikada. Günde takriben 100.000 çarpma ediyor. Bakın biz bunu kendimiz yapmıyoruz. 100.000 çarpma ediyor. Hatta düşünün uykuda bile çarpıyor. Orada da Rabbin senin için bunu eline alıyor. Senin organlarını sadece kalbi değil hepsini muhafaza ediyor. Günde 100.000 ediyor. Sonra bunu da hesaplamışlar bilim adamları. 80 senelik bir hayatta bir kadının kalbi 3.3 milyar kez atıyor. Kadının kalbi atıyor. Onların kalp atışları erkeklerden biraz daha yüksek olduğu için erkeklerde de bu 2.7 milyar kere. Allahu Ekber. Bir de bakın sadece atmakla beraber durmuyor. Kalbin zaten atmasının asıl fonksiyonu ne? Kan pompalıyor. Bütün vücuda kan pompalıyor. Hesaplanıyor bu. Bilim adamları bunu hesaplamışlar. Günde 7.000 litre edebiliyor. 7.000 litreye kadar ulaşıyor. Günlük bir günde kalp 7.000 litreye kadar pompalayabiliyor. Ondan sonra bunu hesaplamışlar. Ömrünün hepsinde 200 milyon litre ediyor. 200 milyon litre edebiliyor. Allahu Ekber. Bir tanesini de ayete ben ekleyeyim. Bu saydıklarımızın hepsinin kulağın, gözün, kalbin bir de orta bir bilgisayar var tabiri caizse. O da ne? Beynimiz. Beynimizde Allah Azze ve Celle o kadar muazzam bir şekilde yaratmış ki onunla hissedebiliyoruz. O bütün organları yönetiyor tabiri caizse. Vücudun da merkezi kalp ile beraber. Beyne Allah Azze ve Celle öyle bir sinir sistemi yerleştirmiş ki bu sinir sistemlerinin hepsinin uzunluğu takriben 5.8 milyon kilometre. Bakın beyin öyle bir sinir sistemine hakim ki 5.8 milyon kilometre ediyor. Bu ne kadar uzun biliyor musunuz? Bunu dünyanın etrafında sarsak 145 kere dünyanın etrafında dönebiliriz. 145 kere dünyanın etrafında dönebiliriz. Bir tane insanın beynindeki sinir sisteminin uzunluğuyla. Beyinde takriben 100 milyar beyin hücresi var. Ve bunlardan birçoğu yenileniyor. Daimen yenileniyor. Ve Allah Azze ve Celle beyni o kadar muazzam bir şekilde kapasitesine yaratmış ki bir bilgisayar gibi belirli bir kapasiteden sonra dolmuyor. Ne kadar öğrenirsen o kadar genişliyor. Ne kadar öğrenirsen o kadar genişliyor ve çok muazzam bir seviyeye geliyor. Ve bununla beraber şunu söyleyeyim. Hani bu benim saydıklarım sadece Allah Azze ve Celle'nin nimetlerinden birkaç tanesi. Bakın ayeti dinleyin. وَاِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ Eğer Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız, saysanız la tuhsuha onu sayamazsınız. Onu kapsayamazsınız. İnnallaha la gafurun rahim. Allah Azze ve Celle şüphesiz gafur ve rahimdir. Allah Azze ve Celle'nin bizim üzerimizde bu kadar nimetleri varken bizi akılla yaratmış olması, bizi dünyaya halife olarak getirmesi, bize kitap indirmesi, bize peygamber göndermesi, peygamberle beraber nasıl bir şekilde yaşamamız gerektiğini bildirmesine rağmen biz bu kadar nimete karşı arkamızı çevirirsek, Allah Azze ve Celle'nin dediği şekilde yaşamazsak, Allah Azze ve Celle'nin söylemiş olduğu, emretmiş olduğu şeyleri yapmasak ve Allah'ın yasaklamış olduğu bütün şeylerin içine dalarsak biz Rabbimizin önüne nasıl çıkacağız? Davetimizin daha geniş kitlelere ulaşabilmesi için kanalımıza abone olmayı ve derslerimizi beğenip paylaşmayı unutmayın.